Ithumnala mingsingda lei, amei khararya milu. Sokhamiwui zingrot chi ithumli tharor milu. Amei nganāmilu, ithumwui kapo hili. Aja nawui sokhami chi ithumli heiror milu. Nawui sokhamiwui tara ithumli heiror milu. Nawui ngashit kahai tui chi tāshung milu da poli. Amei nganāmilu, ithumwui kapo hili. Aja nawui sokhami chi ithumli heiror milu. Ithumna ithumwui lunggui hi lankhavai sāsei, Khokharum laali 249. Laa hi eina masotmi ngarumsei laga, laa hi sākupchang kahai thichangli, ithumwui leikashiya Ani Singna, Ani Singluikham, ana lunggui hi lanmira, laga ana lankup kahai thiwui changli, ithum saikorana alungli zanglaga ithumwui khokharum zangkhui kasei. Saikorana 249 eina masotmi ngarumsei. Proho Jishu laka, ringkaphā kazingramli, Varewui laka, kachot kachāng rāralu, muiya atam manglālu, ana mahorhai maram, ali shitkasangli, Proholi sochikalu, ali reimeiralu. Ithum ain khavai shim makashi manunghar, ali shitkasangbingli mahorhailākmalu. Okathuiwui otnala masāzurarmara. Avāva eina khaniya athumshongwui pangshap, angachonwui khayeli, nimshimshimri sāsangli. Proholi sochikalu, ali reimeiralu. Ithum ain khavai shim makashi manunghar, athumshongwui leikashi Vareli thānmi. Kachot kachāng pheilai sāi, manglā ngatangkhuimi. Pilanga lei Avāli, tinggeilala singda, mitingting Kachi atam hili Varivarali ot mangthingai teoteo. Laa zangda khaleiya khakhawui eina yaokahomabing, kala women kathānabing, nathumwui shitkasang ithum hili saikorali ngarumlida lei kaji hi hāngngaiya. Varena hikathāda atam kaphā samphang khangkhang sākhuiya vang ningshiya. Aja ina ngasānlāk sārala, Varivarana ili sāro vāro kajiwui vang, ina kachon lan katā hi ina sāki kajina. Rimeikapta Varivarali seihā sāsa. Lumashanmi kaching kaje Varivara, nawui leikashi, nawui lukhamashan hi katang mavaimanmana. Varivara, ngathor ngayā chingri eina ngasāmakhui ngasaklaga, tangkhamang makānmihailaga, Vareshinao ithumbing saikorali apam hili seihā sākhavai, nali maso chikat khavai, ithum saikorali laa zangkhang sākhuiwui vang ningshilāk haiko. Varivara, ina matui teokha matuiki kaji hi iwui wuklung mare singmilu. Jishuwui ming singda kaponna. Amen. Ina khayāshingilāk kahaiya lam lamwui yaokahomabing, kala ali ngasoda deaconess bing, nathum saikora Varivarali leishida ringlakha otram ngathā phalungda lei kaji hi theikazakzak kahaiya mibing hina apam hili laa kazang hiwui vang ningshina kho. Khangazana ilila aja Women Society wui University khamayon samphang khang sākhuiwui vang ningshi. Kala chimang maningla ilila hikathāda ot ngarut samphang khang sākhuiwui vang ningshiya. Ara ina kachon hi landa haokoi. Kala Jishu, Manglā Kathara, nashi kathumwui ming singda ina kachon hi landa haokoi. Jishuwui mingli kaponna. Meizalung Baptist Church Women's Society 30th Anniversary, 24th to 25th May 2023. Theme: 30 Years of God's Faithfulness, Psalm 105. Theme song, KKL number 462, Bless the Lord, My Soul. Flag hoisting, L.S. Leachan. Monument unveil, Asing Luikham. Souvenir release, Z. Aleng, ex-pastor in charge. Flag dehoist, S. Ngapheila. Speakers, 1, Reverend H.A. Tamreingam, Executive Secretary, NDNBA. 2, Reverend Dr. Banner Makan, Chief Operating Officer, TNBC. 3, Irene Chuhui, Women's Secretary, NDNBA. Hithāda kapihailei. Nathum arong zangtu yarama manamlo. Yo, ya manamlo. Arong zangtu ya manamlo. Ai, ya manamlo. Hello, check. Good morning. Mashamde. Good morning. Mai chithā siya. Oh, aja Meizailung Baptist Church wui Women Society wui 38th anniversary li rāzangkahai nathum saikorali Khristawui ming eina ringkaphā salam sāda lei. Ina kashinakha zakmai kachithei atam khuingaida lei. Kaja, aya marākazang, ayawui ishiwui arrival li marākazangla khaleida lei. Kala aming pākashok kathāli thāda tazakta makashokla leisāra kho, thāla mind masāmilu. Kaja ithum familiar makasāla lei, thārala mind masāmingaroksa, as a family, shimkhur sāra, chinaongarā sāra da thāda ningaishimingaroksa kaji hi ina rimeithuida chi hāngngaiya. Arui ngathor ithumwui register sāda khalei chi, rāzangda khalei hi ina aming kashin kachitheimika. Ithumwui arui ngathor rāzangda khalei, thāda ina hi pāmikha sāpaiakha church ina rāzangda khalei yaokahomali ngasoda, kala women wui chairperson li ngasoda khalei, athum committee bing china, kala church wui on behalf eina rāda khaleibing china khanganingmilu kaji hila hāngkhangaina. Ishi Hunphun Church wui CYS la rāda lei, kala ishi Hunphun Church wui yaokahomana thānlaga rāda khalei, akashida nawui pamda khalei chieina khanganingkāmilu, ithum welcome sākhuingaida lei. Okay, ningshinai, ningshinai. Okay, chieina nextly ishi Zingtozi, ishi Khongnai Church, ishi ojā leikashi, ishi ojā Reverend Phungkanna thānrāda lei, ngasorāda lei, ali ngayurda women youth rāda khalei khanganingkāmilu, ningshinare. Okay. Okay, ningshinaire. Ishi Khongnai Church na. Okay, ringphānaiye. Chieina Phungyo Thahao, ishiwui Phungyowui no Thahaowui eina rāda khalei zangda lei, khanganingkāmilu. Okay, on the way, zatda leire. Khikha mathāmana, rārāsāre. Chieina Ukhrul Town Baptist Church wui eina rāda khalei Women Society kha ishi ojāna, ithumwui leikashiya ojā Reverend Somi Kasomoshina, ali ngasoda ngayurda rāda khalei women kala youth zangda lei, khayākashi eina khanganingkāmilu, akashida welcome sākhuingai. Okay. Ringphānai, ningshinai, nathumna hithāda rāzangmida khalei chiwuivang. Ishiwui Union Baptist Church wui eina, UBC wui eina rāda khalei, leikashi ithumwui khayāshi kapai Reverend Ojā Nimleina thānlaga rāda lei, Ojā Shangani ni. Akashida khanganingkāmilu, ningshinare, welcome sākhuingaida lei. Oh, ningshinai. Kapammilu, ningshinai. Ishi Langdang Phungthar Women Society wui einala ishi Ojā Pamna thānkāda lei, khanganingkāmilu, Ojā, akashida ningshinare. Ishi women, okay, ningshinai. Okay. Chieina ithumwui Meitei Church wui einala tāda lei, ishi Ojā Horamna thānlaga tāda lei. Akashida khanganingkāmilu, ishi Ojā Rao. Okay. Oh, ringphānai, thāda rāngarummida khalei chi. Ningshinai. Chieina Okay, ishi Meizailung Tangwui einala, ishi Tangwui committee la rāda lei, chairman na thānlaga Achi Tishingna, kala ashi committee rāda lei. Khayākashi eina khanganingkāmilu, akashida welcome sākhuingaida lei. Okay. Ningshinai, ningshinai, hithāda rāngarummida khalei vang. Kala ishi Phungreiwui einala, ishi ithumwui leikashiya Reverend Ojā Joshua na thānlaga tāda lei. Welcome sākhuingaida lei. Ojāna akashida khanganingkāmilu, nawui leida khalei chieina. Okay, chi ishi Phungreiwui eina, ishi town churches wui pastor bing rāda lei. Ringphānai, thāda apong aning nang ting ting rāda lei. Ina yanglaga, ina arui hāngkahai chili makazangla zangsāra ko. Mind masāmilu, aramma, atamma thāda rākhuiluishitre, thāda atam chili introduce sāmike. Ishiwui Wahongwui eina, Wahong All wui eina, ishi Ojā Zion. Akashida nganingkāmilu, ana ishi aruirui Wahong All li ana in charge khuida khaleina. Ana ningshinai. Hithāda i makapai zangsāra ko, mind masāmilu, aramma thāda time to time ithum mashungkhuilaga khir sākhavai sāsa, ithum shimkhur sāra, chieina mungshung makshung leisālaga katom mingaroksa. Akashida ithumwui Jubilee hi, ithumwui anniversary hi, ithum saikora rāzangda khalei saikorali Varewui sokhami ngasāranu, ithum akha uivak yāvak leida khaleili akashida at least wish sāsa jo. Akashida at least yangngaroklaga, khipā khipā jikjika ithumwui church hi ngateingarokda, akashida yanglaga, at least good morning da hāngsa jo. Good morning da. Hithāda hāngsa jo. Good morning. Akashida uivak yāvak leida khalei chili good morning da. Jo. Okay. Okay, ningshire, ina hiwui moral akha hānga. Ina ishi church li hiwui moral akha hānga. Khikhala jilaga, hi ithumna participate kasā hi, associate kasā hi darkar sālāka. Ithumna good morning da hāngngarokda khalei, uivak yāvak hāngda khalei hili, example sāda, ina arui kahāng chilila, mi kapali pinpoint sākahāngda khalei maning ko, kaikhava masā jide. A makasāpa chili kasā yanglu, alila mina masāmana. Khi tamkhui do? Chi, ithum akha eina akha cooperation mingarok phungra, katom ngarok phungra, nana ngasām thangon, nalila mi marāluimara. Chi. Chieina kashap eina tangda, ithum cooperation miki kajina, akha eina akha cooperation mira, chithākha ithum associate sāda leikha eina tangda, ithumwui alungli, athei khamathei, unity, prosperity, chili leilāka kaji iva shānkhui. Ningshire nathum saikorana participate sākhami vang ningshinaire. Ara ishi functionaries na atam hi kharākhuimiranu. Ningshire. Saikorali khayang thor salam sāluishitda lei. Ara atam taokada ishiwui khokharum ngarān angye ina kashena chitheimige. Monument unveil hi L Asing Nikhamna sāmira. Ishi sir sāthuida, family sāthuida, akashida atam hi paikhuilaga kajo, mind makasāmilu. Kathāda ithumwui, achiwui, ishiwui gift hi karli mamalaipaimara. Ishiwui leikashiya, achi, Doctor Pen li, ishiwui speaker, arui ngathor speaker sāmiki kaji hili. Ringphālāka ishi, ithumna kachiham tharan ishi anniversary wui committee na kachiham tharan mathān thupthup eina mayākhami chitheilaga tarā ringphāya ishi, Doctor Pen va amang mazatmana, a kazat kachivali madam makazang maleimana. Tarākha appreciate sāya ma'am nana ishi ojāli mai nana horngasakda khalei ko. Kayākha khayā nana kāngasaklākda lei kaji hāngngaiya. Akashida, ishi madam na kala ishi ojāna akashida khayā kashan khanganingkāmilu. Laga akashida ishi saikorana welcome sākhuingaida lei. Ningshinaire, ningshinaire. Ningshire. Masot khami laa hi theme song 462. Masot khami seihā, khayākshi kapaiya Reverend Somik Somoshi, Pastor, Ukhrul Town Baptist Church. Masot laa Church Choir wui eina leira. Bible pāmi Pemi Lukham, Women Secretary. Hanphut laa scale number 445. Matuimi khayākshi kapaiya Reverend Doctor Pena Makan, Chief Operating Officer, TNBC. Lan kachikat laa scale number 131. Lan kachikat seihā L S Ungthing, Deacon. Khangachang laa scale number 261. Khangachang seihā khayākshi kapaiya Ngamshang, Pastor Nungshong Khullen. Ara ithumna masot khami laa sāda aja ishiwui theme song, scale number 462, saikorana khayākashi eina nganingkāda masotmirumsa. Laga hiwui seihā hi Reverend Somik Somoshi, Pastor na khuimiranu. kazingram okathui kasā Akhava Varivarā, nawui ngashit kahai makairakta leichingda khalei chiwui alungli ithumli, i Meizairung Baptist Church wui shanaobingwui zingkum 30 kakashungwui anniversary samphang ngasakwui vang, ithumna namingli ningkashi masotmida khalei hi kakhuimilu. Zingkumna thuimaman church wui shanaobingli shichinmida, mangā shong khani ngasālaga ot mangā kachungkha sākhui kahai chiwui vang ningshira maramana. Ithumna maraihairara khamarai kaho, mangavārakra khaksui kachivali nana ngayur zatkhami, ngashit kahai chi ungshung khangasak sera, chiwui vang masot khamina. Nawui luiyamli pheipāng masitda kashan kong chotda otram ngathami kahaiya shanao kaikha mawon sāthui kahaila zangda leira. Aruila mangā shong khaninglaga zatda khalei athumbingli, Prohona 38th anniversary kakashung hi eina, aruila chuikhameiya ot mangā, hakkhameiya ot mangā kaphungrik khaleida khalei hi sākhuishap khavai, Prohona hikathā anniversary samkaphang zimiksho samkaphang eina ngasoda kazingramwui kathara yang, vision kathara, mission kathara, Prohona athumli samkaphang sāngasakmilu. Prohona church wui yaokahomali kathānabingli shichinlaga, ithum saikoralila hili rāzang khangasakmang maningla, nawui manglā kathara, anniversary wui manglā chi arui ngathor kala ithumwui program saikorali, nana Proho ngasāmi khavai, nana akui ngasāmi khavai, ithumwui wuklung, ithumwui mirin, program saikorali nali horsangda seihā kasā hi nana kakhuimilu. Arui ngathor, nawui kharinga tui matuimi khavai, Tokulpen hili rānganinghaira, Prohona matuimilu, Prohona shichinmilu. Program hili zangki kajiyabing saikoralila nawui manglā katharana shichinmida, athumwui mangā eina arui ngathorwui service hi, program hi sokhamiya ngasāngasak khavai, Prohona ningyāng khaung ngasāngasak khavai, athumli Prohona shichinmida matuimi khavai, athumwui vangla seihā sāngachonli. Ithumlila nana khamiya atam mirin hi shānkhui theilaga, nana ringngasakngai chiwui alungli ringvāshap khavai, aya ko khangazan ko chili phainai sāshap khavai pangshap samkaphang sāngasakmilu. Shanaowui 38th anniversary kakashung hi eina church wui alungli, Women Society wui alungli, department kachiwui alungli kashi shokhaoranu, kaphā rāzanghaoranu, khayuiwui phiran, Prohona shunkhami ngasāngasakmilu. Arui ngathor Ajay Singhna lunggui rānmi kahai chi, ithumwui langso khavai khayā ningning khavaiwui lunggui kashun maningla, kha manglā katharana shunkhami ngasāngasak khavai, manglāwui alungli ithum kachiva hiwui shitkasang shomkhuilaga okthui kakā ngasāngasak khavai namingli chikat kahaina. Proho nawui ming singda haophokli nana rānganingmilu, Jishuwui mingli seihā kasāna. Amen. Ara ithumna ishi church choir wui eina special number nganāngarumsa. Yarui saikorana nganingkasai. Bible pāmivana awui atam chi rākhuimiranu. Arui ngathorwui Bible text pāngarumsa. Psalm 100 wui verse 5. Kaja Proho hi kaphāna, awui makhangachei leikashi chi chinga kala awui ningkatong chi thot kachida mangacheimana. Amen. Arui ithumna hanphut laa sāda khokharum laali 445 chi sāngarumsa laga chiwui thichangli matuimina awui pam khuimiranu, saikorana khayākashi eina nganingkāda masotmirumsa. 445. Aruna pamsa. Sāsāsa. Thankhami kasā Aphā Varivara. Arui ngathor hili Meizailung Baptist Church wui Women Society wui zingkum thumrā kashung haiya nali ningkashi maso kachikat mayondalei Varivara nana khuimilu. Nana rāzangmilu. Ithumna maso kachikat, ithumna ningkashi hi eina Varivara, ithum nali nganaimeida zatkhavai vang, nali leishi theimeikhavai vang, kala zatvāki kajili nana thanvāmiluishilu da Varivara nali poli. Arui iwui, ina matuiki kajili na khamo, i khamoli nana singmida, nana rāmatuimilu da kankhamiya Jishu ming singsiang sāna. Amen. Ningshilāk haira, ili nashiwui zingkum thumrā kakashunga anniversary lila ili hokmi vang, kala hili kharā samkaphangwui vang. Ishāwo, ipreiva shi avāvana hāngchinga, Meizailung Church li iwui ramla kateokha zangdalei, inala donate sākahaida zangdalei da hāngchinga. Kha hili tākakā hiva achina kharena. Zingkum thumrā kaji hi kaikha vangva thumrā masānglāk kahaina. Thumrā makārang chi leikar fui aruila. Katāva eina leilei fui. Kha ithum kaikha vangva zingkum thumrā chi kashu kamang. Ya chikum church akhali Jubilee khamayonni khavāli, Diamond Jubilee 75 years khamayonni, iwui ngalemli kapamva, hili ngahānlaga, Awona Vareshi sāhaira sāla, Vareshi kashok atamli na zingkum kayākha kāhaira sākhala jilaga, zingkum 73 kāhaira sai. 75 years khamayonli, zingkum 73 kāhaira sai. Lairik tamphok haira sāra class 3 li tamsai. Zingkum 16 class 3. Ajakum arava, zingkum 16 matric pass kasā. Okathui ching teilāk tai. Chieina, zingkum 80 hi tālāk eina kathei thai, kha zingkum 80 hi kasānga maningmana. Chiwui vang eina ithum Varivarali ningshisa, Varivarali maso chikatsa. Ithum Varivarali ningkashi kaji hi, hi khikhala kaji hi ithum yangngarumkhavai vang sāsa. Eina chima matāranglakha, arui hi Tangkhul ayala Ojā Tamringamna hānglaga, Meizailung Church na NTNB vang nganuimeikap kajiya, zingkum 80 kākahai nganuimeikap kajiya, kala rāzang khare, rāzang khanaowa church na da hānga. Zingkum 80. Hungphunli, Ukhrulli, zingkum 80, zingkum 80 chi. Church hi 15 lei. Teonai. Teonai. Achonnang Meitei bashi eina Khongjai bashi rai sālaga, Meiteiwui church 200 lāngda mei thotānmi. Iwui laa kazang haina. Ina plan sākahai church akha. Khaina rāshātmisāla, bench rāshātmisālaga, rārāda lei chieina pongshokpai chi, pongshoklu, thumpai chi, thummihaolu da, thumhailaga, makathumbing, kala khuishok sāra kha maphāmara da, haipai pai kahai chi, khaina rāshālaga, church hi pitālaga, khum katek thāda pamda leina. Meitei church, zingkum 80 shikha mang lei Vareshi kasā. 200 kākahai. Titi na mang, kachung tarā mazang. Ishiwui church chila, mi 45 lei. Chi kha kahakli zanghaina chi. Chithākha ithumwui Ukhrulli, hiwui eina haophoklaga, hi azingwui eina haophoklaga, shanglaga, Hungpung shangshungakha, mi lakh akha nai. Almost 1 lakh. Hili kapam permanent eina kapam hi thing 7 kapamda lei. Khuwui eina ungvā, ungvā kaji thing 19 kāda lei, thangkhali. Khu kaikhawui eina taxi hi, Bolero, pickup taxi, khani khani, mi 10 10 tong. Kaikhava, ina achonnang tongvā khali, kayākha tongkhala jila, oso ja, machi tongona, maku tonga yaola. Bolero akhali maku tonglaga ung, maku tonglaga vāda lei. Kha khu akhawui eina khani zatla maku khuiakha 40. Khu tangkhai rākahai de. Iram kathāva khu tang 40 thuikahaiva iramli khipā maleisāki. Thākha, ithum hili church 15 da leida khalei hi mateonamala. Chungmeida vāngai, corner kachida church vākasingi. Arui hi Hungpung bashi church mati phangā leida lei. Hi akhamangli kasāsi kajiva. Apam akhali mang kasāsi kaja, deacon 10 mangra. Apam akhali mang kasāsi kaja, pastor akha mangra. Apam akhali mang kasāsi kajiva, Women Society, Youth Society, khi Society, Men Society katonga akhamang sāra. Kha ara, ngayar tālaga tharuk shini ka tharāniva, pastor phangā, deacon 50, Women Society member bing 70, Youth wui committee 100, thākha mi involvement sāi, chungngai chungi china. Chiwui vang eina, ithum apam kathā hiliva, chungda church khalei hi darkar sāi. Ukhrulli, hiwui eina haophoklaga, ara shangshungakha, at least, 50wui eina 100 church darkar sāi. Sākha ithum mi kachungli yuikhuishapra, kachungkha church li hokakha, kashap atamla samphangra da shitsanga. China church wuina. Iwui hi matāranglakha. Shokda khalei Ukhrulli. Arui aya Imphalli shokhai. Katonga khanganāla, khanganāla samphanga. Net makhalei chila ithum maringphālākna. Maringphālākna. Kha makhalei chi phālāk. Leisāsi kajiva. Makhaning tui nganā pamda, ukhanang pamda leiki. Makhananglu do. Khanangde. Aya airport li tālaga, Tangkhul ngalānao akhali, preiva akhana tukhuilaga, apāng kai, apāngna sātsi kajiwui vang eina, aya khon tarā kashoklaga, Tangkhulwui news lila shokda, ithum Bangalore eina kashāna. Aruila, arui chang horaili, Imphal wui eina, makhui kachina chi. Mashunga mamashungla da yang eina kaphā tharanli, Kahāng eina, ithum first li kashā eina actual happen sā chi, athei hānghai. No? First kashā chieinava, Tangkhul ngalānao mati, auto rickshaw eina tālaga, Meiteina tukhuilaga, kusamao milaga, yāmlaga airport tāhaowa chi. Chieina ithum yāng eina kaphā tharanli, news, Tangkhul news li kashokliva, ngatei hāng eina shokhaira, yāng eina rara kaphā tharanliva, ngalānao akhali, auto rickshaw li katāli, ava, aya, ojā eina kapthat kahaiya mipā chi hospital li khuirālaga, hospital li ava chi malung ringnāhaida, malung vātnāhaida, shongfali kathingli, kala shipaiwui gari kali, athumna ngalung eina katham chili, avana zanglaga, azak chi Meitei makathāwui eina, ali vāngponlaga, ali asāzi kahaina. Khararchan hi Meiteiwui eina kasāda hi. Chieina aya, Tangkhul Long, COCOMI, UNC zanglaga, chān ngazekla kupsanghaira. Chinava kakup tuina chi. Ina kashā kho Imphalwui eina, Meiteinaowui eina kashā kho. Arui ngathor shong news shokhairara, da chieina news hi hāngmikida kasāra. Chieina kha ithum news li kashā, kala ithumwui phone li kashā chi, ngatei hāng eina vāi vāi chila. Chieina government na hi masāpaimara, hi thinghaora, chi maningakha hi thongthangna vāphalungra chieina thingmi kahaidala. Kaphai, phai, iwui vang chotlāk, iwui ot masāpaimara. Kaphai, phai kaji maramva, khipāmei Airtel singno? Cho, Airtel sing. Airtel. Airtel na kachungdala chang. Ukhrulli Airtel li. Airtel akhava hi arui yungsanaoda. Ukhrul in charge. Yo? Company na mikahai. Achon nang Tangkhulnao akhali misai, mathāda mashokthuda, khuishokhailaga arui yungsanao akhali mida. Airtel li. Airtel li. Kachāng akhali 70 lakhs. Ukhrulli. Kachāng akhali 70 lakhs. Airtel mang. BSNL li kayākha, Jio li kayākha leidala thākha. Ithum paisa katonga athumli mishai pamda leidala. Laga chāmi shiva. Airtel. Coca-Cola. Hi yungsanaowui business na. Coca-Cola hi Tangkhulna kachāng akhali 30 lakhs wui mang. 30 lakhs wui. Coca-Cola. Mang mamān kazāki kaji. Laga chi mangda 30 lakhs. Chi Coca-Cola haliflu. Chips va. Ya man makhuithura. Chips va. Mimi va. Shaiphaida. Kasemwui maram chi hāngsi chi. Ramvāhaora kha mimi thā chi mashailākalu. Harpai mang ho. Changkhanne, harpai mang e. Harpaina kasemna kachunga. Chieina ngan shaiphā kaji thā chi. Mimi kayākha shaida lei. Alu chips kayākha shaida lei. O, thāra. Nathumna hili kasongva chi. Na thangthangli haptali kayā loda lei. Laga chāmina. Nashinaoli school fee mamirarmana. Machāmlākmana na. Chieina ithumli shokda khalei hi. Ithum Varivarali masot chikatsa ningshisa jiakha. Mobile singpam shonshonlaga, zathang hānglamlai hailaga, mazatpai jida. Mobile li shongfa yangmamānna lui vākashungla matheimada kaikhashila lui hen vākahaila langvāda lei. Kathāosi, ashi lui hen vāhailaga mobile singla zathaida. Iramnaobingva, yaronnaobingva aranglā hui hi. Azak matheila mobile eina hui. Azakla mobile li rāshokhao. Khararchan chili rāshokhao, net li yanglaga. Yangyanglaga, kachāng akha khani mobile eina through eina leishilaga. Samphangsa da Ukhrulli samphanglaga, chithang onkhaung. Hokhalolila paimeikar. Kha paimeimana ya. Paimeida ya. Hokhaloli paimeikar jila. Nathumla hokli paimeikahai chi kapai maning. Ithum Varivarali masot chikatsa, ningshisa jiakha, kathāda ningshira, khi maram eina ningshira, i kathāda masot chikatra kajipa hi yangngarumngai nathumli. Psalm 100 pāhaira arui, 100 wui verse 1 mang pāmihaira kha, Psalm 100 hi verse 5 mang. Teolāk, Varivarali masot kachikatwui. Nathum akhon shokta Varivarali masot chikatlu. Vareli otram ngathada, Vareli ringkaphā eina otram ngathalo. Awui shimli, awui pamli laa kasā eina rālo. Proho chi Varivarana da theilu. Nawui Varivara chi ana. Nali ana kasemna. Nana khalattana kasemkhui maningmana. Nava awui mina. Nava ava yahongphungwui mina. Awui shimli kazang tharan ningkashi eina zanglu. Awui ali maso chikatla zanglu. Maso chikatlu. Ningkashi eina ali maso chikatlu. Awui ming chili somilu. Proho Varivara chi kaphāna. Ava lumashan katheiyana. Awuili khamashunga chi leidalei. Ithum yangngarumsa. Khareli, verse 1 li hithāda hāngngaidalei. Make a joyful noise unto the Lord. Varivarawui mangāli akhon shoklaga ringphāda mathānlaga maso chikatlu. Ningshilu jida. Khiwui vang ningshi jida, aja hili zingkum thumrā kashung kahai vang ithum Varivarali ningkashi. Thanksgiving da hi, ningkashi kajida, Jubilee kajida, Tangkhulva Jubilee la matheimana, thāda mayon phapai. Khikhala jila matheimana, Jubilee kaji chi. Bible liva Jubilee kaji, zingkum hangphangā hangphangā mangli khamayon da. Jubilee kaji zingkum hangphangā mang da. Marakli mamayonmaimada. No? Aya yung sonao akhana hānga, ini yana maningla, anang sonao aming anga, Hero naona. Hero naona. Apreiva chi, lim khuisāsi ja, hipa hiva, khamang kazai na thirere. Kha apreiva chi khuida, apreivana mathālāk eina singmida, army akachangva onhaina. A hi officer akhawui naona, Imphalli. Birthday hi, tharāda kashina mayonni zingkum akhana. Birthday maleiakha party sākhavai maleithumda. Party sākhavai vang, tharāda kashida birthday sāi. Chithāda masāpai jidala. Yo, chithākhamei eina, Varivarawuili Jubilee kaji hi, ashi nashi 30 sādalei, Jubilee 50 years, 50 years hi, avava shimang mayonda. First Jubilee, second Jubilee, third Jubilee, fifth Jubilee, mangvālu mina, Jubilee chi Jubilee na. 50 years, 50 years, 50 years. Varena Sunday, hapta akhali zimiksho shini thang, kashini thangna mayonlu. Zingkum shini, zingkum tharuk ot sālu, kashini chi mayonlu. Zingkum shini, shini, shini multiply sāakha hangmatida chiko. Hangkaphangā pa chi mayonlu chieina Jubilee year jida. Jubilee year li khi sā, Varivarali maso chikatra, Varivarali ningshira, Varivarali ningkashi mang maningla, ithum eina ithum akha eina akha hāngphan ngarokra. Chimi ngarokra. Ina ram khuihaisāakha, lemon tonmihaisāakha, kokmira. Jubilee kajina wo. Jubilee li khamayon tharanli, ithum Varivarali ningkashi khami tharanli, i Varivarali ningkashi kaji tharanli, khi mamei zangkhala kaji chi ithum yangngarumra. I Varivarali ningshilāka thang kachida. Rejoice in the Lord always. Philippians chapter 3 wui verse 1. Atam kachida ringphālu, atam kachida mathānlu kaji vang eina, atam kachida maninglaga zatlāksa kaji ma maningla. Ukhrul shangkha, maninglaga shangkha shangkha, yo, ojā bena yo, pāhaira chi kuma chi jidala maningla. Maninglaga shangla, rā shang shangla maningla tāsi ja. Chili kahāng maningmana, nawui wuklung chi mathānlu, ringphālu jida. Machotlu jida. Kha ithumva, wuk khanang hai, akha ili makachā mashokkha, iwui kapen chi masamphangakha, iva wuk khanang zangngai zathai, zathai. Kha Bible li kahāng pava, "Rejoice in the Lord always." Ringphāshonlu, chotlala ringphālu, kazālala ringphālu. Mathānlu jina. Ya ishi kazāhaira ringphāhaira kaji maningmana. Kha Varivarana ili kasomida lei kaji vang ringphālu jida. So, inao mayarva gahar apreiva, Chonchon, US li, Ojā Peter wui naongalāva. Achon nang ari kaplaga, corona wui ari kaplaga, ju reaction eina kachāng khang akha kateolāk ngaira. Liver failure eina pamda leida. Liver transplant masāakha da pamda leida. Ojā Peter na apreiva aja vāshunghaora. Hi atamli ringphālu jida, mathānlu jida, "Rejoice in the Lord always." Hi Varivarana kashok ngasakhana, Varivara zangda lei, Varivara bhap tāda lei, theida lei, kaji chiwui vang eina jidala. Chieina ishiva kazāhaira da ringphāsa kaji maningmana. Kha Varivarana ishili ngasomida lei, kashok shok kajivali Varivarana zangmida lei, chiwui eina mathānlu ringphālu, "Rejoice in the Lord always" na. Be happy. Arui laa china wo. Khokharum laali 224 chi. "Rejoice in the Lord always." Khiwui vang eina ringphāsi? Ili Varivarana leikashi vang, ili Jishuna leikashi vang, yaruila marak marakli thāda phaninga. I Vareshi sālaga zingkum hangmati, 43 mati kahaira. Ivara otram ngathāphokta 40 langhaina. Nuilāk eina haophok iva. I thāda marakli phaninglaga, i Jishuli makhuisangsā, ivara otram mangathāsāsa, i kathā sāni to jang. I chukmajala makhuirarmana. Iwui mashit meikap kaji ngasotnao khani, aruila manglaga zatdalei. Maraikhuirarla zatdalei. Iwui mashit meikap china ngasolāk kaji mi. Thākha i chili mazangpaimala? A thāda mazatsāpaimala? Ithum mangrumser sā china. Athumna mangthuilaga vākahaina, ina vāthākahaina. I chiwui vang Varivarali ningshi. I chiwui vang Varivara Proholi ningshi. Ili John 3:16 vang, Varivara china ili leishida ili kharinga, katang makhavaiya kharinga samphangngasak, huikhami samphangngasak vang ningshi. I thang kachida Varivarali ningshi. Gaharthuilaga ili ringkhangasak vang, i shimkhur khalei vang, ili kankhami vang, ili gari thao zākha ngataknai khana, ayāla achon ngataknai khana shokhai, ili kankhami vang, ili katomkhami vang, i thang kachida okthuishapwui vang, aja okthuilaga akhama Varivarali ngasozatla, ana vāphara kaji vang Varivarali ningshi. Verse 2 liva, "Serve the Lord with gladness." Nava Proho Varivarali sheba kasāla ringkaphā eina mathānlaga, masot chikatlaga Varivarali sheba sālu jilo. I Varivarali sheba sāi, ringphāi. I hi maningla khangatei masāngaimara. Hi maningla masāngai. Ili sākhavai shongfala samphangngaina. I arui tolop teomang zai. Kateomang chi comparatively ko, nathum vang tarākhala pai. Iwui vang kateonamang. Arui ili mida khalei chi hiri khana. Ili mi kasā chi hiyākha mi kasāna. I chi chihoila kaji. Kha i ringphāi, khiwuivang khala jila, ili Varivarana hi otram ngathālu chiwui vang. Ili zākhavai, i mangkhavai, i leihai kashap haira. Chiwui vang Varivarali ringphāi. Serve the Lord with gladness. Varivarali otram khangathā tharan ringphālāk eina, mathān thuthup eina otram ngathālu. Zingkum 3 rākahaira, Varivarali otram ngathā rākahai. Women Society Chairman, Committee, Church wui zanglaga committee sārākahai. Varivarali mathān thuthup eina otram ngathālu. Kakathumali verse 3 liva, "Know that the Lord is God, He is the maker, not we. We are not, we are His people." Na Varivara Proho china nali kasemana kaji theilu. Nana Varivarali kasem maningmana. Nana semkakhui maningmana. Nana sākakhui maningmana. Hili ina sākakhuina da phaningakha ishi shoilāk kahaina. Kachungkha Tangkhul Vareshi hi ishinana. Ishina haokaphokna. Ishāwona haophokna. Ishāvāna haophokna. Ishāwo grandfather china haophokna. Philan china khangkā phalungra kaji matarā mandarne. Thākha Varivara mazang chila hi, nashiwui church la chila masāki chi. Ithum Varivarali ningshi, khiwuivang khala jiakha Varivarana ili leikashi vang, ili morei pheokhami vang, ili yangkhami vang, ili thang kachida ngaso kazatwui vang. Marakhali Jubilee kathāli vākha, marakhali thāda phaning china ve. Ithum hi Varivarali maso kachika Jubilee ka. Ithum eina ithum akha eina akha katom ngaroklaga, ithum akha eina akha khangkā khangarok Jubilee khala da marakhali phaning china. Kaikhava, ili gift mamithumara chieina shihaida Jubilee mapaila unghaila zang chi. Iwui aming mashokmana chieina kharar ngarokla ngkhun tāngarok kaji. Varivarali maso kachikat ka, i khalatta maso kachikat khala kaji ithum chukkhumza darkar sai. Iwui jiakha Jubilee masāmara, church li masāmara, khangateila sāra. Ithum khalatta focus sākahai tharanli, ina Varivarali yangla Ojā Somili khangatom maningla, ina Varivarali mayangla Ojāli Somili yanglaga ini ami yangsungkahai tharanliva, ini church va kaiphalungra. Kaiphalungra. Ini ngkhun tākhavai vāsangphalungra. I kākhavai vang, a kākha i kākhavai vang, i kākha ana kākhavai vang kasā vang eina ithum church kaira. Kaidalei. Arui Tangkhul kaidalei. Wukhananglāka. Marakhali Varivarali yao zatvalaga Tangkhulnaona kaji mahāngkhangai atam rāshung. Ithumli khiwuivang khi theikhala jilaga Reverend, Pastor theida, kharā makha Tangkhul mashi, iyung sonaobing Nagaland li ithum ot sākharumbing china Iya, khikha masāranglakha, nashi Tangkhul pashi khokkha sāulu cho. First word. Makhangnamla. Khokkha sāulu cho. Chi hānghāng jila. Chi Tangkhulnaona jila mahāngngai ji. Nashiwui khi leihaokhala. Khi kapai famfu khala. Kasak khi leihaokhala. Kha ithumva eina ithumva machimithei. Laga mili chimisei. Aya, seihā kasābing rai. Li. Mi 16, 17 rai. Sāsārumsei da. Ojā Somili church khamong shomilu, i shuka zanghaoke da. Zanglaga seihā kasāli hāng. Tangkhulli, Meitei eina Khongjain ngamada khalei hi, hili reconcile sākhavai vang, ngasammi khavai vang, ngaso, khikha sākhavai vang, Tangkhulli shichinlu, shichinlu Tangkhulli ot sālu da manglāna hānghaira, Varivara manglāna hānghaira. Seihā sāmi, ilili na chi sāra ji, Varivarana chi hāng, chi hānga. Okay, nganai. Chieina ithum thuiura seihā sāsangmilu. Ojā nana hānghaiakha, hānghailaga hāng. Ningkalaga, nathum hāng chi ringphālāk haira. Nathum kahāng chi ringphālāka. Sārane, ithum sāki ji. Kha masākhaleng leihaowa. Khimai khala jiakha, iwui ngasotnaobing, Reverend ngasārumbing, church pastor sākharumbingli, i mangahāntheithura. Thākha ida Meitei Khongjai, hili kathāda nani hini mashitlu da, mashitlu da, vāhāngsi khala. Mahāngpai jidala. Hāngshina jidala. Atuili mathālākdala. Na wunglung peo yanglu, kathāda sāhaokida. Khi tuina hāngkida. Khi tuina hāngrana. Cho nani hini mashitlu jiakha yangkaka, nashi mamashittheilaga jo. Kupkahai, Christian chili kupkahaina. Khamashit tui ithum tui mahāngpaimana. Leikashi tui ithum mahāngpaimana. Khimai khala jiakha, ithum eina ithum leishithei ithumna. Varivarali maso chikatsei jila saknang jila. Khina maso chikatkida. Iva kathei mi khangatheili yangkha yangshi pamlei, yangkharing pamleiakha, ina kathāda maso chikatura. Iwui priority chi Varivara maningla, iwui priority chi hili rākazang, ngalei, shim, committee sākharumbing chili priority sālaga, ali makāngsangmara, ali mavāngsangmara kaji pamhaiakha, ima church va, ima ram church va, mavāpamra. Chieina, solaga, Varali maso kachikat ningshi eina ngasoda, khamateli verse liva, "Enter his gates with thanksgiving." Nana gate li kazang tharanli, Varivara shimli kazang tharanli, jiakha church li kharāmang maningla. Na Varivarali khokharum tharanli, nawui wuklungli ningkashi chi maleiakha, na kathāda otram ngathara khala. Kathāda otram ngathara khala. Ungsonaona, Tangkhulnaona. Aming hāng khim thamne. Ojā Daniel. Advocate. Sir Khong. Ana ili thāda ithum khararchan sāching, thāda sālaga. Ya, banner wo. Varivarali maningshi theiranglakha, na kathāda Varivarali pora khala. Kak kaji thāda. Varivarali maningshi theiranglakha, na Varivarali somilu da kathā pora khala. No? Firstly, Varivarali ningshi theifara. Athang ina hānghaira, atot sak kachivali, atam kachivali, apam kachivali, ningshi theifara. Ya Varivara, nava kathāhao. Varivara nava kali vāpamhao. Yoka Varivara kali pamdo, ili pamshonne. Maningshi thei. Imaram maningshi theilāngda. Chieina, ithum Varivarali khokharum atam tharanli, ningkashi hina khare phane, ningshi khare phane. Varivarali khorumkhavai vangna ithum. Varivarali khokharum chi khikhala, church li rālaga, Sunday ngathor shong, pung akha rāpamlaga china, khokharum maningmana. Varivara khokharum chi, ngatei hānghaina, Varivarali khokharum chi, thukmeikhar kajina. Ngathor shong kaka chi khi maningmana. Ngathor shong pung phangā eina na dress sāphoklaga, amai sāmathālaga, aphei pheow mathālaga, kharā chi, chi khikha maningmana. Chi akor eina kharāna. Alungmai eina vāsa. I Varivarali chān ngazek. Varivara chān khangazek chi, namang eina ngazek chi. Ithum yaruina mangazekpaimana wo. Akhon chuknaida mashāmana wo. Imang eina Varivarali khangazek darkar sai. Ithang kachida Varivarali pamlakha i Varivarali khangazek darkar sai wo. Khangazek mang maningla, Varivara khanganā, Varivarana khanganā, kahāng chi khanganā darkar sai wo. Ithumva, sātailaga, phang sāthai. No, ithum khanganā darkar sai. Ya, Varivara chi sāmilu, chi sāmilu, Varena masāpaimara kaji chi mahāngranglaga nava seihā sālaga vāhairala. Khi sāhaokhala, seihā sāhaira. No, nava seihā kasā kajiva Varivarana ngahānkārala, mangahānkāmara. Vare hi ningchānga kaji nali mamimara. Chieina i khanganā darkar sāi wo. Kachungkhava seihā sāsanghaila vāhaida, vākongluiakha ya Varivara seihā sālaga mangahānkāmimana. Khiwuivang khala mavālu da ma, mavālu da hāngki kaji atamli na vāhaira sāhaolu. Chieina Varivara tui mashāthula. Chieina Varivarana maningmana, nana manganākhui chiwui vang eina. Ithum Vareli communicate kasā. Ithum khalatta sākhamathā. I sākhamathā hi baptism sālaga sākhamathā maningmana. Iwui sākhamathā hi, wuklung sākhamathā chiva, i Varivarali nganaimei mamānlaga, nganaimei mamānlaga, na tharmamān, tharmamān kina. Vareli manganaila na matharpaimana wo. Hili pamlaga matharpaimana. Vareli nganai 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 kha na tharngai tharki jina. Athumda hānga, nawui Bible hi makhao khangai makhao, nawui wuklung tharkhangai tharra. Nawui Bible shimli luhai kahai chi tharzā eina pamma, nawui wuklung makhao tot eina pamra. Kha nawui Bible hi thar, makhao khangai makhao kha, pākhangai pāshi jina kha, Bible chi pāmamān kha singkha, nawui wuklung tharkhangai tharra. Jo. Kathāda sāra? Nathumli paisa singserda lei hi. Iwui paisa chi kali vāhaola. Nakli paisa hi kathāda phākhuira khala jilakha, naklina kaji hi paisa hi kathāda theira khala jilakha, ai hi naklina, ai aslina da khuikharā china matheimara. Le. No? Nakli paisa hina kathāda phākhuira khala jilakha, nakli paisali mayanglu jida. Nakli paisali yangpamhaiakha na nakli chi theiki jila. Asli me chao, chin thao se, khamachangpa, kachangpa. Asli, katharpa, kachangpa, original paisa hi, na hi theingai, hi paisana da khuising khaoda hi aslina, khamashunga paisa nakli maningmana jiakha, athumna detectors, investigators, paisa kasingabing, paisali US dollar kathāva, paisa phangānda hi, khi khamning thuli. Aramwui paisa lupā 100 hi, iramwui lupā 80. Aramwui paisa lupā 80. Hi okathui katongana likahaina. Print sākhuilaga, manbi manbi sālaga okathuili ngayao. Hina, ara paisa hi naklina da sākhavai phākhuikhavai vang, nakli chi machitheimana kajila investigators bingli. Yo? Investigators bingli nakli machitheimana. Asli katharpa hi, katharpa hi singshongshong sāna. Katharpa hi. Yanglui, singlui, singlui, singlui. Yanglui, yanglui, singlui kha, kathar chi mathālāk eina theikahai tharanli, kacham akha rākhaoda, ya kachamna da khuishokpai. Kathā, yo? Chieina ithumla Varivarali, ina nganai khangai nganai kha Varivarali theingai theiki jina. Nakli masāla asli onki jina. Kha Varivarali matheila, marakhali samphang, marakhali vāyangakha, na asli eina zatshonki jina. Chieina, ithum hi Varivarali khanganai darkar sāi. Kashan kachonla, ithumla theila, ithum Howrah kashan, Chongkhomwui ka azak akha lam theila hi, kachon thai jiakha azak eina yanglam thai jihaola. Chonpai zangda lei chi. Yo? Leila. Kachon kasā. Chongkhom ma chi phat sāthuikhuilaga, ai, ya makhamathāva sida, naklina. Lāngda mahāngna. Hāngda. Ili khuishokmiakha ngaraicha. Iwui vang ngaraicha. Ithumva kachon ngavailala, mashong chilala ngaraisā. Alungna ayar, ayarna alung. Laga ila matheima. Iwui ngasotnaobingla matheima. Kha athumna kathei tharan, "Ojā, nawui kachon chi mashong chire." Yo, kathāda mashong chihao. Hipa hina shokrana, hipa zangrana. Asli katheibing chi. Khiwui eina ava kachon chi mathālāk eina theida. Hi khamashungna, makhamashungna, phāna, makaphāna da theiyo. Chi kathāda theira khala jilakha, khamashungpa, khamathāpa chi rur khayang tharanli, makhamathāpa chi kharā tharanli, hiva naklina da theipai. Chieina ithumla Varivarali nganai, nganailaga pamkahai kha, i Varivara chi thukmeida theiki kajina. Yo. Tākatangli. I Varivarali ningshisa kaji hi, khiwui vang ningshisa khala. Khiwui vang eina aja zingkum 30 kashung haira kaji ningkashi, ithumna phaningkhaung hi. Khiwui vang khala. Ina nathumli question sāngai. Nashi Meizai Lungvashili. Khareli. Zingkum thumrā kashunghai hili. Thumrāwui lung hili. I Varivarali nganaimeida zathairala? Zingkum thumrā kashunglaga, kailaga Varivarali manganaimeiakha, manganaimeiakha, zingkum thumrā anniversary masāpaiki. Zingkum thumrā anniversary kasā kakhalat malei. Na Varivarali manganaimeiakha. Ithum Tangkhulnao Vareshi sāthatharva, kachungkhava, Vareshi haophokbing hi ulta sālaga Vareshi makasāla zangda leida. Zingkum matarākha kāhaidala, kha manglā rinli yamthihaida. Manglā rinli rarsanga zingkum thumrā sāki jida. Na Varivarali kayākha rarsangmeira? Kayākha thukmeida zathaira? Na Varivarali kachiham chi kayākha thukmeida chihamshaphaira? Varena ngasomida leida i nganingtitda pamshapda leiakha, maningakha zingkum thumrā kahaira, hangmati kahaira, kha Varivarana khangaso khamiwui pangshap chi masingla zatda leiakha, kasak kachot kharā tharan inava korong da katā leihaiakha, na manglā rin chi mathukthura. Nganingkashapa chi nali zanghairala? Na zingkum thumrā, or hangphangā, Vareshi sālaga Varivarāwui otram ngathalaga zatkahai tharanli, na sokhami kayākha shānkhuipaira? Na mi kachungkhali khi sokhami mihaira? Na khi sokhami ngasāhaira? Na sokhami ngasāda leiakha, maningakha mili khon kashi ngasāda leikhala? Ithum Vareshibing, ithum khalatta hānghaowa, ishi Reverend bing, Pastor bing, nathum member bingli nguihaira da hāngngai. Tarākha nguihaira. Pastor kasābing, arui Tangkhul Vareshi kasābing, ithum tarākha nguihaira. Tangkhul Vareshi pailaga zatki kaji hi, arui mango theila zamzam shade. Khiwuivang eina, Ojā Somi ini ngamu pamshonhaolu. Ana thanvā kaji nungkhunda, ina thanvā kaji nungkhunda. Ashiva, nashiva, ashiva, ashiva da pamhaiakha, ithum member bing kali vāura, shaishi phalungra. Khiwuivang shaishihao, ini khani mamashitheithumda. Shaishi kahaina. Chiwuivang church member bingli sorry nguihaira kaji chi hāngngai. Vareli nguilāk haira. Vareli nguilāk haina. Tangkhul nature eina, mili mamasochikatheimana, mili mamashitheimana. Kha thālala, Varewui tuina rātamseilaga ithum Varewui tui theira kajibing hina, chi masāakha, ithum nguilāk haina. Chithākhamei eina, nawui church li, nana ot kasā hi eina, Vareli, mina nganaikhamei samphangakha, Vareli ningshihaira da hāngpai. Kha nawui eina, church wui eina Varivarana yamkahai zanghaiakha, na chi nguihaira. Nawui through eina, nawui church through eina, manglā kayākha phākhuihaira? Mi kayākha Varivarali theihaira? Mi kayākha Jishuli phārāhaira? Hina khamataina wo. Hi maleiakha sakhaina wo ishi. Ithumlila hānga, hai, ava maphāmana, sāshinai, ava strict sānai, sai i. Iwui Meitei Vareshi akha thihaira. Awui azar Vareshi makhaning. Thangkha agahar ani hini rāsā jila, Pastor, wari shāninga, Christian sāngai, he, sās, azak kathei i. Khiwui member vawui azar rālaga, azar china hānga, agahar pa chi tui tarā mamatui. Igahar ini hini Vareshi sāngai. Ini hinili katharan rahikmipaira khala. Chieina ina, nali khipāna Vareshi sāhaosa da hāngda. Nali khipāna Vareshi sāhaosa da hāngla. Kanānashu haida. Khipāna mahāng. Yo, nali Vareshi sāhaosa da mahāngkha kathāda Vareshi sāhaokida. Shanaopana hāng chi. Nashiwui church li kakā mi thei. Meitei church ko yu hi. Nashiwui church li kakā mi thei. Athumwui mirin chi yanglaga, athumwui otsak chi yanglaga, athum eina athum leishi khangarok chi yanglaga, ishila chili zangngai, chi ishi Vareshi sāga. Sāsa machithāla ji. Iva chithāla. Chi kasā chi darkar sāi wo. Chi shokhaiakha, iva Vareli ningshi, Vareli masot chigatki kaji chi iwui otna. Na Vareshi kasā eina, imaram kayākha phāsanghaira? Imaram kayākha mataisanghaira? Second Chronicles 7:13, 14 li hāngakha, ithum Vareshibingna hāngphatlaga Vareli hāngphatakha, ali ngareiungakha, ana nathumwui ram chi raimira jida. Nathumli raimira, nathumli pheomira, nathum raimira. Imaram hi raida leila? Imaram hi kazāda leida. Yanglu, meithot kahai. North pāshili vālu, nashi north part sanghaolu chang. Chonthang ina vālaga, asa jara la, mei kathot tamki jiakha north li vālu, mei kathāna thot tamla hanung. No? Mei kathot tamngaiakha, north li vālu. Tangwa meithot chida. Hānglala matheimi. Mei kathot tamshinina, chili vākha athum tamshiakha. Mei kathotbingli lakh akha tāra jila. Chila khula taida khalei. Khipāna thotkhala maphākhuira jila. Maphākhuipai ji. Kaja mei kathotbing singna kahai. Vareshi mei kathotbing singna kahai. Bora khar singvai jiwo. Huh? Bora khar hi singvai, bora khar yethaiakha meithot zai ngarona jiyo de. Meikhet chi last li hai. Meikhet chi. Kho kakao chi sanghai. Bora khar hi sānalaga meithot sangla shimung hao. Arama shimung shunghaira, yarang shung hao, kana pung akha makhaiwui thili mei chi chuiphok. Vareshi zap sāphalungda ji. Sāki ji. Chieina tamkhuila, ya katamkhuira ji. Chieina zingkum iramli tamchilaga, chi training khuiura. Imawui ram, thotkup taira, shatkup taira, vānao kamkānhaira, airgun khaleibing. Ila airgun leida. Airgun khale khareli kazangda i. Nathum matheiranga, i telescope leilaga chung thumrā hangmati telescope, ishāwo ini telescope, ana khungmilu chieina airgun, self load kasā airgun sing chieina ini. Akuili kapra jila kapzashap, apheili kaprala kapzashap. Thang thorkha, hangphangā kapkhuilaga nguishai jida. Airgun eina shintrang. Ida mairu. Shintrang chi Meitei tien khala tang tang. Konghir. I bhap tākahai tharan i, iya i Varivara yunghaira. I thang thorkha shintrang konghir hangphangā kaptākahai yunghaira. Varena semhai manglā chi ina kaptāhaira. I airgun chi haiyong. Nongmeila haida lei. Makaplang thāda hai. Nongmei tharala tarākha haida lei, thāda hai. Achon nang i vāra shimpam leihaolu. Hei tālaga, gari eina thao tālaga, mi akha vānao. Airgun akha sing ngarāsei. Nawui chi kayākha lei? Tharuk. Tharuk. Nang tharuk tharuk kaplaga kapsei jiakha, kānhaora ji. Hai, iwui vang kateonao mang ya, azingli tāmeikha shākha kapkhuilaga pamda lei. Hi shiwai. Hala chili da, chang? Iwui atungmeili da. Tharuk singzat. Azingli tākha akhana shākha kapkhuilaga pamda lei. Na manglā akhala masākhuirarlakha. Laga shākha kaptāhaowa. Laga iramwui thingna rahāli aku zanghaowa. Nawui mā aku zanghaowa. Manaona mashaimithula, rāzangserhaolu. Ithumna, Varena ithumli mikahai chi ithum singkathei darkar sāya. Manaowui vangla ningshisa, thingwui vangla ningshisa, akuwui vangla ningshisa wo. Ithum maningshitheila. Thākha, chithā, hivāva ithum kaphita mamānlaga Vareli maso chigatda kaji. Sāngarok inao, itaongarā. Chieina, ithum Vareli maso kachigat eina solaga, ithum khangachei darkar sāi. Lastly, ithum hāngkaphat darkar sāi. Tangkhul, ishi mili machungmana, kha Tangkhul as a Tangkhul. Ithum Vareli hāngkaphat darkar sālāk haira. Firstly, aya Ojā Tamrengamna hānga, missionary rāya, Pettigrew rāya, Pettigrewna Imphalli rāya, Churachandpurli tāya, Maoli shanga, hili rākahaina. Ningshinai. Ningshinai. Kha Pettigrewli kakasham chila Tangkhulna kasham haoda. No? A hili mapeila thuihaoda. Kamopila pamla thuihaoda. Awui report li Tangkhulli mamathālaga pisanghaida. Iwui report pāyanghaina. File eina haida lei. Valley Forge li. Arui American Baptist Churches wui headquarter li. Pettigrew wui kachāng kachidawui report haida lei. Ithum Vareli hāngpā darkar sai. Ithum zingkum shākha makāranga, hiwui alungli. Tangkhulnaona Vareshi sāhailaga mi sāthatkahai hi kapai maningmana. Kapai maningla sāthatkahai. Ishi khalattala sāthatni ko, milila sāthat. Ithum hāngpā darkar sai. Ithum khisāda mangā mavāthukmala kaji yanglaga, ithumli khayon leihaowa de. Khiwuivang mina ya khavā Vareshi shokta thar. Vareshi shok khare. Them khare. Ara vāhaoki kaji. Arui, aya IAS wui, Central Service wui result shokta. Tangkhulnao mazanglākmana. Zao. Chieina ina hāng jide. Iwui tholabing Central Service sālaga shokserda. Iwui classmate bing shokserda. Shokserda jiakha, katonga chi IAS onkahai maningla. Kathara kajibing, vākathābing shokserda. IAS mashokla, IRS shokra, income tax shokra, akha shokra, akha shokra, akha shoksersa. Vākathābing kachungkha. Katonga maningmana, kachungkha shok jida. Achiva, Tangkhulli, Delhi li, IAS Central Service kathā hi, zingkum akhali, prelim kathā hi, thingkha thāda leina. Mi thingkha prelim thā jila. Chili kashok hi, shākha shoklapai. First round ko hi, yes, no, yes, no kasāna. Second round li, written vākasāliva, mashok sāda. Mati shokki ji. Ya, mati shokki ji. Oral vākathāliva, akhala mashok. Thāda pamda leida ji. Ithum thālāk eina chukkhamaja darkar sai. Khiwuivang eina ithumli sokhami hi Varewui pāng hi khuithuihaokhala. Mai, IAS makhaina, chieina Varewui sokhami chi guarantee na kaji maningmana. Kachi indicator na wo. Kapuira makapuirang da yangkhavai vang na wo chi. Hi makapuirang ka acholi pamhai ka ishi khi sāhaokhala. Lairik hi ya tamda leira. Lairik hi ya tamda lei. Mashoklāk chi. Khiwuivang eina class 10 eina liphok. Ai, hi hāngngai shonhaoli, matamtheithura. Tangkhulnaobing chang, nashila zangpai, ashila zangpai. Ukhrulli class 10, 12, first division. First division ko, 60 plus, 70 kālaga first division shokhaiya class 10. Hi proof na. Patkai Christian College li. PU khare aram leila, PU maleila. PU first year, second year. Or maningakha class 12 pass sālaga BA first year, second year katam tharanli, Ukhrulwui eina kharā first class, 12 class, first class pass sākahai first year, first semester li fail sā. China shabai rin maningna. Ukhrulli first division, Patkai Christian College li vālaga first semester li fail. Khiwuivang eina first division shokhao? Nashāvala, nashāvāla zangla lisangmihaida. Shokhaida. Sākha IAS kathāliva masāpai thathāki. Mashok thathāki. Ithum Vareli ningshisa. Ithumli khi sāmihaira khala jilaga, ningshi eina ngasolaga khangachei darkar sai. Varena sokhami sāranu, Varena somilaga ithum mashungmeida zatsa kaji hāngngai. Ningshilāka. Arama ngashunwui service order chitheimige, atamna pung 10 tākha, masot khami laana 568, masot khami seihā, khayāshi kapaiya Reverend Paul Vashum, Pastor Viewland Baptist Church, souvenir release hi Z. Aleng, former pastor in charge, kasat kasang hi khayāshi kapaiya Reverend Ayonsui Shingnaisui, Pastor Hunphun Baptist Church. Presentation leira, choreography hi local team wui eina, kasat kasang khare sāda Mister Moon, Rugui Pastor, Lungreiphung Baptist Church. Kakhaneli Bishop M. Sareo, Associate Pastor, BBC MCM. Kakhane presentation na khangachang laa, theme song, khangachang seihā, Reverend Phungkan R Shimray, Pastor, Zingtoza Baptist Church. Ara ithumna lan kachigat laali, khokharum laali, 131. Chi saikorana sāngarumsa, yarui pamao saikorana thanmiranu, laga hiwui lan kachigat seihā hi LS Ungthing Deacon. Seihā sāsa. Sāshap pangshapna pemting kahaiya, kala mikumo ithum saikorana ningkashila masotla mikhangayiya, khuikhangayiya, ithum saikora Avā, nali ningkashi masotmida lei. Nana ithumli phākhamataiya atam samphang khami chiwui vang, kala ithum saikorali nana lumashan khami chiwui vangla nali ningkashi mida lei. Chiwui vang Ishāvā arui nali ithumna wuklung einala sinā lupā lan eina nali ningkashi masotmida lei. Nali ningkashi masotmi kahaiya lan kala wuklungli nana somida, nawui tekhamateiya lanla ngasāngasakmilu kaji hi arui khangazanna morei kaphungnao ithumna chikat kahaiya lan hili nawui sokhami tāshungmi khavai, kala nawui kazinglamwui iklu chi ithum saikorali katāshungmilu da huikhami Proho Jishuwui ming singda kapona. Amen. Arui ishiwui program hi mangachang sangchaoranglaga presentation atam kashikha khuilāk haosei. Aruipa hiva ishiwui convener na pāngran sāmiranu. Achon chān. Ishiwui lunggui lanmiva Ani Singluikham. Ana pāngran shoksākhuimiranu. Chieina kakhanelina ishiwui arui matuimi Reverend Doctor Banner Makan. Kakathumalina ishiwui former chaplain, pastor in charge kala pastor bing hila pāngran sāmira kaokai. Khareli Ringphami Shaiza. Thāda amarala awui shimkhurna, akhana kashokhuimihaowa cho. Late V Zingkhai, ashi, Achonthengna shokranhuimira. Kakathumali Shingnaihao Zingkhai. Khamateli L.S. Swaraj Samuel. Kaphangāli Reverend M. Leishisan. Katharukli Z. Aleng. Kashineli L.S. Ungthing. Kachishatli Mun Rukui. Khanaowali Reverend Sawyer Pamraleng ishi pastor. Ara ithumwui khokharum hi ngachang sangpai khavai khokharum laali 261 hi sāngarumsailaga, aruiva ishiwui program hi kupchang kahai thi, kupchanghailaga ishi anniversary wui ringkaphā sāda phazat ngarumsersai hili rāzang kahai saikora yang. Khangachang laali 261, kala hiwui khangachang seihā hi Pastor Ngamshang, Nungshong Khullen Baptist Church ana sāmiranu. Saikorana khayākshi eina ningkata sāsei. 261. seihā sāsa. Shāshap pangshapna khamunga ithumli kasema Kasā Akhava Varivara, zimiksho kakhaniya Meizailung Baptist Church Women Society wui 30th anniversary Proho nana khuirāmihaoda, Varivara, church hiwui ringkaphā mang maningla, kala society hiwui ringkaphā mang maningla, kha leida khalei Ukhrul town li leida khalei churches bing, kala association wui churches bing, yaokhoma deacon bing, women wui kathānva kathānnabing zangsālaga, Prohowui mingli masotmira, Proholi ningkashi mira da mirumkhavai, ngarānkahaiya program hiwui vang saruk khuirumkhavai da, kakhaniya ngathorwui session hili rāzangsālaga Proho nali masot khami, nali ningkashi khamiwui atam khuikāhaira. Kasā Akhava Varivara, Meizailung Baptist Church wui yaokhoma Board of Deacons, Women Society wui kathānvabing, Youth Society wui kathānna kathānnabing saikorali nana somida, zingkum thumrā Varivarawui faithfulness hi aman saklāka. Hikathā atam hi ithumwui vang tamkhui kapai experience kachungkha samphangkahaiya church na kaji phaningkhuida, Women Society malingkhamei, mission kachiholi akazanga kasā, kala mibingli kachishotli, mibingli seba kasāli akazanga kasā society ngasāngasakmida, society hi ngayoyan akha sāda, churches kachivana kala society kachivana khanganuiya church women ngasāsālala, Proho, church hiwui eina, society hiwui eina tamkhui kapaiya, shikhui kapaiya church society khangasāngasakmilu. Zatvāki kaji shongza mirin hili Prohona yangsangmiluishitda, nana nganaomiluishitda, Varivara, Golden Jubilee, Platinum Jubilee, Centenary pāshungchaoda leikhaya, ringkhaya church society khangasāngasakmilu da rāzangkahai ithum saikorana church hiwui vang, society hiwui vang ithum sokhami pomi khangarumna. Ningshiya, arui ngathor nawui pao khamathā Doctor Ben na ithumli apong kachungkha eina tammihaira, ithum shākhuihaira. Tamkakhui shākakhui himang eina mavaika, kha otsak eina sāshokda, mi kachiva hi transform kasā, khangachei khuirākahaiya mipha ava ngasākhavai, church himang maningla, kha rāzangkahai ithum saikoranala tamkakhui hi eina ithumwui vang sokhami kankhana kachungkha samkaphanga atam ngasāka. Ningshishihaira. Ara ithumwui ngathorwui khokharum session kupsanghaokida, ithum church hiwui eina atam kasukwui vang ayarli shokhaora. Varewui sokhami chi khuiphungda ithum church hiwui eina kayāng khareli shoka. Jishuwui ming singda seihā kasāna. Amen. Hello, check.